ginagawa nandun? Hoy! Alis ka dito! Bossing! Boss! Free parking dito, boy! Daanan to ng tren! Ano yan? Bibidyo ka na naman? Baka nagpa-prank yun eh. Puro ka prank. Kita mong lasing ho, ayan o, sumuka ho. Boss, umalis ka dito. Doon ka nalang mag-park ho. Bante mo, konti lang. Daanan to ng tren eh. Bossing! Missing ka, hoy! Hoy! Hoy, bossing! Boss! Uy, boss! Boss! Gumising ka na! Hoy! Abante mo! Nakapagyan ka! Gumising ka na! Boss! Boss, gumising ka! Hoy! Yung train, uloy! Hoy! Hoy! Boss! Boss!